Fwra ni felly yn yr rhagfrawf nesaf yn gystadleuaeth Trin Glân i'r ffermwyr ifanc. Mae hon yn gystadleuaeth ddiddorol dros ben ac wedi datblygu dros y blynyddoedd. Achos mae rhaid ni gofio yn y pen draw, mae'r peth pwysica ynglyn â'r cneifio yma ydy'r cynnyrch y gwlân. Felly ar fwrdd 1 mi welwn ni April Reimer fan hyn, hi'n dod o Went. Mae hi'n cystadlu yn erbyn Ifan Davies o Sir Feirionydd, ac wedyn ar y trydydd bwrdd mae Fflir Jones wedyn o Drefaldwyn. Ar hyn o bryd, mi welwch chi bod pethau'n weddol hamddenol ar y cystadleuwyr. Eu pwrpas nhw ar hyn o bryd ydy cadw'r llwyfan am daclus i'r cneifwyr. Mae'r gwlân bol yna yn dod i ffwrdd gyntaf yn cael ei wahanu o weddill y cni, a mae o'n cael ei roed o'r neilltu achos mae o'n dal yr un mor werthfawr a'r cni hunan. Fodd bynnag mae'r gwlân gwlân rhydd yna, sydd o bosib o gwmpas y llwyfan, yn gallu arwain at y cneifwyr yn llithro os nad yw'n cael ei symud o ffordd. Felly dyna'r ail gyfrifoldeb sydd gen y trinwyr gwlân yma, sef sicrhau diogelwch ar y llwyfan i bob pwrpas i'r cneifwyr. Ac wrth gwrs mae yna gneifwyr o safon eithriadol yma dwi'n gweld yn y canol y fanen rwan. Mae Jack Fagan yn cystadlu fan hyn yn ystod yr wythnos, a mae o'n cyfrannu rhoed o'i amser i'r gystadleuaeth Trin Glân yn fan hyn. Mi sylwch chi fod gen y cneifwyr i gyd offer sain yn eu clistiau. Y rheswm am hynny ydy nid cystadleuaeth cneifio cyflym ydy hyn, ond yn ytrach amseru. Mae eisiau amseru fod bobl cneifiwr yn gorffen yr un pryd, fel bod pawb o'r cystadleuwyr yn cael yr un cyfle felly. Felly dyna ni y tafliad ydy'r peth cyntaf pwysicael wedyn, a taflu mor daclus a sy'n bosib heb i ddim byd hongian dros ochrau'r bwrdd yna. Wedyn tynnu unrhyw fanion sydd o ansawdd sal, falle chydig o dail o gwmpas y cwmfoneg yn y blaen. A wedyn clymio yn un cylch tin. Hyn yn bwysig achos yn y pen draw mae'r gwlân yn gorfod mynd mewn baclothau, a mwy am byd o'r cnyddiau na gawn ni mewn i'r baclothau goran byd o ran teithio, o ran costau cario nhw un lle i'r llall, eu prosesu nhw ac yn y blaen. Ac wrth gwrs, wedi cadw nhw mor gywasgedig as i bosib felly. Mae'r ail gynir rwan, a rwan mae'r cloc yn dechrau. Unwaith mae'r ail gyneifiwr wedi gorffen, mae i gyd yn gweithio yn erbyn y cloc. Felly, da ni'n gweld pawb a'i arddull gwahanol y fan hyn. Ifan Davies yn poeni mwy am daclusrwydd cyn y tafliad diwetha. Cni, wrth gwrs, mae'r cnyddiau i gyd yn hollol wahanol. Does am un ddafad yn debyg i'r llall o ran cynnyrchu cni, felly mae'n anodd iawn iddyn nhw ddelio yn gyson efo'r sefyllfa. Ond ar hyn o bryd mae April Reimer i'w gweld yn cael hwyl dda i o ran clymu, ond mi sylwch chi bod yna gwmffon yn hongian oddi ar y cni yna, felly fydd o ddim yn cael ei ystyried yn daclus iawn. Ifan yn cael gwell hwyl ni, ond unwaith eto da ni'n gweld yw chydig bach yn hongian dros ochr y bocs gen o fo. Tacluso wedyn y stondin yw'r peth nesaf. Dwi'n edrych i'r pen draw na, mae Fflir Jones hefyd rwan, mae pawb o'n un wrthi ar y tacluso bellach, ac wrth gwrs mae yna focedi ar gyfer gwahanol ansawdd o wlân lawr ar llwyfan hefyd. Ac os nawn ni ystyried fod y cni hun falle'n werth, falle 5 kilo, mae'r manion yma wedyn yn werth amrywiaeth o geiniogau, a dweud y gwir, mae llawer iawn o'r gwlân tocio werth ond 2 geiniog y kilo, ond mae yna werth i bob peth, a dyna sy'n bwysig, ac wrth gwrs mae yna werth hefyd i daclusrwydd, a mae yna werth i gyflymdra hefyd, achos mae ddi sy'n lapio gwlân yn ddiweddar i 3 cneifiwr yn Esgar Gawr, a nath y bron lladd fi, mae rhaid i fi ddeitho chi, mae'r trinwyr gwlân yma yn gorfod just delio gyda pethau. A'r cyntaf i orffen, Fflir Jones ar y stondin rhif 3, bwrdd rhif 3 fanna, Fflir Jones yn gorffen gyntaf, felly, ond cofiwch, mi bydd yna feirniadu eto lawr yn y byrddau yma a flaen y llwyfan, mi bydd y cnyddiau yna'n cael ei agor ac mi bydd ansawdd y gwaith yn cael ei asesu. Felly, dyda ni ddim yn siŵr iawn pwy sy'n mynd i fod yn fuddigol ar hyn o bryd. Pwy sy'n nesaf llaw fyny gan Ifan Davies y fanna o Feirionydd, ac wedyn ychydig bach ar ei ôl o April Reimer jyst yn gorffen nhw yn rhoi y gwlân man yn y gwahanol fwcedi. Eitha yn gwneud gwaith taclus iawn mwyn gallu gorffen, ond ie, gwn ni weld pwy ddawi'r brig yma'n hyn. Mae'n ddyddiau cynnar, mae'n ddi llun yma. Mae'n diwrnod Trin Glân a chneifio fo gwelleiddiau yn y sioe fawr.